Ikke mui tomare degebatte jangor MeMe. MeMe bot di prokare join guri pariba. Ek number olode agent, agentship lona. Ar ditiyotto olode hi hosting lona. Hosting ar agency tofat age. Ei tofat, agency olode hosting unore join gorana, ar hosting ole tarar ham online-er live-ot thana. Setting gorana, live thana, live stream gorana. Te mui degongor se apps-o ole iben MeMe Live. Open gorjonge, ei open. Mor already mor register elo. Ibe mor ID bo age, jigunor hosting loba, jigune age Play Store-ot jeinei je MeMe ID bo tumi login guriba. Login guri gurai option thebo Facebook, Google email, mobile number, jiguno di tumi register guri diba. Register goranar poredi ei je iyot thebode hi, jigunor hi My Agent guri ekkan thebo, siyot click gurile mane, click gurile, goranar poredi mor ikko number daibade ole 14409786 ibe daiba, click guriba. Click gorle mane automatic tumi add oi jibagoi agency loge, agency somare jog oba. Te jigune agent lobak, ibe mor agent ajibo. Agent-or mui tomare description box-ot link share gorim, se link-ot tumi, se link-ot tumi press gurile automatic tumi ei jebagoi link share-ot age tomar Play Store-ot jeinei je MeMe ID bo active gura puribo, download guri gurai. Te tomar ID o bojeba, ar jibe phone number ok, jeguno iye loi tumi email loi ok, jibe baneyo ID bo se register gura puribo. Te ekke mui sen no dega, aro ekke bo video dole mui tomare degem. Te jigun agent, new agent obak, ei je tomare dega new agent reward 16% guri peba. Mui pocchonde ikke no pangor 16%, bana 4% donne more commission. Jigune agent agon, ikke notun agent jadi madi offer-an age thakke tumi jog diba, ei degor 16% peba first majot. Iyen tarik ole 1 tarik August hoite 31 August, ek mas song somoy age ebo. Jadi madi join gorogi mo loge, sumar bodogi agent commission onek peba, jidukko host earning guribak se mane 16% guri peba. Ei ye mor degor iyot hongotte 4% guri degor do. Ijor agency mor ole group di dagong ekkene. Ebo te abe donne edok puron oi ai, ottobo donne more hodok 4%. Ikke notun jigune join guribak tarare bumper offer age, 16% guri peba. Aro se bade invite commission age, 6000 coin free invite-or. Te se bade commission age, aro reward age, ei je agent task reward agede iyot toledi receive guri pariba. Gontai 2000 guri peba. Jigune agent-une panne. 3 gonta judi jigune notun host, 3 gonta heleban tara. Te 3 gonta heleban tara, sigunotte olode 6000 pan agent-une commission 3 gontai. Te dhoro 10 jon ole 318,000, 10 jonottun por dine. Plus aro undi invite-ot por 6 dine. 6 dine hodok polloi, 12 gonta purele male, gonta purele male hodok 6000 polloi. Ei dokke guri. Jemen withdraw gotte hub subide, ei dokke notice ebo tomaro. Ei mui je gelle barot tullong agent-uno iye, ingurinei. Mui 9 dollar, 10 dollar tulinei igun peyong, 9 dollar oyonne de ai. Ei ino proof degongor mui tomare. Proof-an ei je. 790 tenga mui jadi tullong ai, haramot tenga lagodon hene. Edokke guri peba. Te mui aro agamite degem. Dole ekke degei no parongor bekkani. Ei dokke. Te coin jigune coin recharge guribak morottune te coin recharge gurle pebak coin. Iyot contact number age. Ba ajana ajana coin seller oi pariba tumi. Sot age. hodokkani facility, ei lucky nine star, jemen iyot, ei live-ot jebar ole ei ibe daba puribo ingirinei. Ei to, ibe dabinei ingiri live-ot ta puribo. Siyen. Ingiri live-ot jeba, soto peba, live-ot gele. Te post ad, ei main important jigune iye, agent loba, sigunotte post ad guriba, post ad guri iyot thebo agent-o loge, add guri pariba ingirinei. Te host ID jibe register ID bo. Ar bole host code ikko thai de, my agency bot gele pebagoi. Te send gurile invite ebo, sidu jebo hosting-o sot. Te tara agree gurile oi gelo confirm. Di prokare add guri pare de ai. Ek prokare ole sot account no hulibe loge loge to number bo dabe dilo, ID bo number bo, agent-o ID number bo automatic add olo press gurile. Aro ek prokare ittun di pade pare de ai. Te dunu iyeni mui tomare lugei dongor li. Aja gorong jigunor posondo oi, hamakkai ham tam no thele male iyenit pai ham guri pariba, dole bhalo income age. Te mui iyen search gocchong aro dar dar monjo age. Ei video bo share goccho mattor. Ar channel o subscribe guri diba jate jigune begar agon sigune begar gunune hobor pan para. Begar manuchchune hobor pan para. Agent lo, mile ok morot ok loi pariba agent, hono abotti nei. Ham goro. Jar je lagat. Thik moto judi ham gorle onek hissu phol pai. Te mo channel-o ekko subscribe guri diba ba ekko. Ei iyen coin onek hissu facility age. Ju ju bekkunore.